Tere taas! Tänases Toronto päevikus viin ma teid ajas mõned kuud tagasi. Täpsemalt kuu pärast meie Torontosse saabumist kutsusid Ervin ja Helen meid külla enda suvilasse Simcoe järve äärde. Mõni nädal hiljem, tänupühadeelsel laupäeval sõitsime Vilbiksitega Simcoe järve teisele kaldale, nende väikesesse maakodusse, kuhu viimasel ajal küll päris harva satutakse. Tänases päevikus on nii ekstreemsporti, võidurõõmu ja ebaõnnestumise valu, looduskaadreid ja ka päris eluohtlikke olukordi. Simcoe järv on üks tohutult paljudest Kanada imelistest järvedest. Meile veidi tuttavad Huroni või Vaianduti hõimud nimetasid kunagi järve Oentironkiks ehk ilusaks veeks. Kuid selle nimetas ümber Simcoe järveks Kanada esimene leitnant kuberner John Graves Simcoe ja seda oma isa kapten John Simcoe mälestuseks. Aga ajalooliselt on just Simcoe järve kallas olnud paljude eestlaste suvilate paigaks. Helen ja Ervina suvila asub Mara Beachis ja Vilbiksite kodu teisel pool järve Innisfilis. Mara Beachis ootab meid armas pererahvas ja miljoni vaatega väike armas suvila. Mitte igaühel pole võimalik oma õuest vette astuda. Tere! Kahe autoga. Ma mõtlesin, kuidas te kõik olete ühe autos, aga kahega tulite, väga hea. Welcome to Mara Beach ja te olete juba seda kohta näinud ja tänu Jumalale, et september 26, üks kuu on möödas. No, kuidas oli, olete merehaiged? Ei, et see ole väga tore. Arvan, vähemalt sõidame sinna. Väga hea. Vaatamata tuulisele ilmale oli mõnus hilissuvine sügispäev ja ega õnnetused ei hüüa tulles. Seekord ta veidi isegi hüüdis, aga tulemata ka ei jäänud.
Õnneks jäid kõik ellu ja oli tore kuulda ja tunnetada naispere toetavat kaasaelamist merehädas meeste muredele ja ohtudele. Oli tore päev hea seltskonnaga, armsas kodus, hea söögi, paadipõgenike lugudega, sauna ja vesiste tegevustega. Aitäh, Helen, Ervin ja Alan. Mõni nädal hiljem, laupäeval enne tänupüha, viisid meie autorattad koos Vilbiksitega taas Simko poole. Seekord läänekaldale, kus asub Vilbiksite maakodu ja saime aru, et aegu tagasi kuulus iga teine maja seal peaaegu eestlastele. Täna on Vilbiksite butelleeride pesa jäänud eestlaste omadest pea ainukeseks. Käisime järve kaldal Helenile ja Ervinile lehvitamas, tegime lõket, sõime hamburgerit, kired lõid aga lõkkele puukaigastega puukuuli tagudes ehk kroketit mängides. Oli võidurõõmu ja kaotuse valu, aga jäime kõik sõpradeks edasi. Ma ei leia, aga ma pallis on nii sama värv. Ei toi midagi liuda. No, okei. Hei, 2 korda! Kas ma suudan? Oli vahva päev. Aitäh, Worldwide Vilbiksid!